Sebhekile yena ukhulumele belomyeni akhasofunokuthesa mina athi lo ngekeshwane iphemane naqashwa ayibalo Indangamo. hayi mani makukuhle mani faka mani manje manje lokuphambi kwanje ebhekeni faka mani yebo manje uthenkulu mani kodwa impilo enhle kodwa hayi sinamathola ndiyazibona sendisithetha ngazo nofehe abapho abantwana akubakhanyela hayi mandangam hayi ayikho loo nto leyo ndangam ungawulangayime kanye akhulelwe ayikho lekuthana namfazi ayikho laa nto leya ndilungele ulwazi elinintsi ufaka utheni ufaka nangam uthe ulwazi lwapha ndiyeke mani atsho ngedyasi emdaka nezabhoko zakho zinebhula ndineke ufaka akhathali That's my mother. Oh, mama, that's you like you. Gary? Yeah. Oh. Mama, you know. So, Daddy, oh mama. Don't go away and tell me what you guys want to be there. Where's the and God bow hayi aman ayika yamama lwana yakho ngoba mayambuza zwane wenzele iba start ngisondeza yena ngisokolisa ukuthi ngisokolisa shana nisiya uma bebenzela nesike yakho isilibele sithi God kuma sesibulu start kind of kumele ithi What a boring topic to talk about, guys. My friend, get to sit to the right, but decide that wrong way. Let's go away. Actually, the other one, like scholar side. I mean, those boys are so mean. So I'm asking a son. They're talking about me not having a father. And not dad, apparently. Oh, but I know what I'm not here, but okay, fine. You know what, I want to ask my mother. Yeah. I don't know what I say, train or whatever. But my God, fine, I love you so much. Yeah, but I'm coming. By the way, when I'm coming. All I'm saying there
ngamandla akujabalala. Bye, friends. Bye, bye. Hlala phansi ntwana, hlala phansi. Uyihlo ozamthini lo ungakwenzela into. Ndim uyihlo welikhaya. Ukwanjini ke nonyoko. Ikhona into engenzela yona khona? Ayikho mama. Ke ngoku. Kodwa mama abanye abantwana bayathetha esikolweni bona banotata. Mama ngumamam njena. Yintoni endingakwenzela yona? Umbuzo kuphela. Mama into endiyifunayo ngutata. Into endiyifunayo ngutata. Abanye abantwana esikolweni namhlanje bayathi utata brought me this. Oh mama ndiyayazi ndikhulise kahle kodwa. Ndiyamdinga utata mama. Nandikubothelanga. I love you mama kodwa. Mama ndingalayita kodwa uthando lukatata ndiyadinga. And mina ndicela simkhangele. Ndiyakucela mama uzakatshayisa itrain phofu. Hlala phansi Thelma. Hlala phansi. Nakubona ngokuba awusekho mncincane. Nantso inyani ndingamdinga. Uyihlobo lomkhangela kangaka. Sasifunda naminyaka iyi-16, nanto yi-16 years. Sifunda sonke zamkulungisa. Oh, into esasiyithanda namntanam. Wow. Awufuna uyazi. Sathi ke sakho uyaqonda uwela iziko. Ndakhulelwa wena ke. Ngathi ndisakumxelela mntanam sulina ndingelo Thelma udinga umnina na uthatyiwe